Cuŋni. Mi cɛ rɔɔdɛ bar. Ka nhiam ni mäth. Kua̱r ŋuan cɔl ma din te ɣöö ji̱n bɛ ci wi̱ny päm. Ikɛn ci wi̱ny näk ma bi bar rɔɔdu. Bi can rɔ bar bɛ bia yɛn gat yɛ ca bi näk. Cɛ ga̱a̱y, cɛ ga̱a̱y, cɛ ga̱a̱y ni ji̱n lɛw. Cɛ ga̱a̱y. Kui̱ gua̱a̱ bä thi̱n. Ca jiök ma berkɛ i̱ ca bi näk. Ya. Ca cɔl kä diɔ̱k walɛ kä ŋuan. Cɛ ŋä liŋ. Lɛ ci wä ben kä cɛ bä. Mɛni mi ci wä ga̱a̱y, mɛni mi ɛn ta̱ cuŋ bä ni. Gui̱ni päm la wä päm dit lɔŋ. Wec ci dak kɛ liw ni na liw piny. Mɛni mi cuɛ ben cuɛ ci nɛ rɔ par kɔn a yɛ. Kɛ na kɛl kɛ nɛ kɔn, kɛ nɛ ti kɔn bot ti ci rɔ par. Nɛ ti go̱o̱l, nɛ ti wan ti go̱o̱l, cikɛ ja̱a̱ŋ, cikɛ nuɔ̱ɔ̱r kärɔ̱kiɛn, kä cikɛ nyanyam kärɔ̱kiɛn, kɛ nɛ ti wan ti go̱o̱l dɔ̱ŋ bar kärɔ̱kiɛn. Mɛni mi cu na rɔ bar, cu wec mu cuɛ dak, cuɛ dak, cuɛ dak. Ala kɛ kɔr a pɔn mi cɔk ku kär. Ala mi cɔk kär ni pɔn kɛ kɔr pɛn cuan a thiec ku lɛ ku wec muni kuɛ jɛ ni i̱ wec ŋu. Cuan a thiec. Cua mɛr mi cɔl i̱ Simon thiec. Simon Gatwec cua thiec ku ji̱n mɛn. Ŋi̱i̱c ji̱ Africa. Ci wä kä Africa ni wä walɛ. Cua thiec tɔ an ma ti wec mi Juba tëk. Kuni diɛw ni wä Juba. Dun ɣän dun. Wala ɣän ni ji̱ lɛ ɣän ni. Dun ɣän mi ca kär ni. Wec muni kuay. Wec ta̱a̱ thi̱n mi bok. Dun ɣän kɛ diw dɔ̱ni mi ca kär ni ɛ Juba ko wec muni ɛ South Sudan kä wec muni kä nɔmɔ rɛk mi di̱i̱t ni mi pay lat. Kä guecdɛ rɛk pay lat kä Sudan, kä South Sudan. Ɛ ji̱n Juba ko Juba ɛ ji̱n wec ɛ ji̱n seat mi pay lat. Ca jiök ama la wä Juba ti. Tëë pɛm da̱ŋ rɛw jɔk wä nɛnɛ. Cua jiök yes la wä Juba tëë pɛm da̱ŋ rɛw. Cua jiök okay. Cua la lɛk pay la tɛ. Cua ya Juba tëë pɛm da̱ŋ rɛw jɔk tëë pɛm kɛ li pɛm kɛ cɛk cɛk. Kä cua nyɔk poto ni bɔni. Nyin Juba. Cua pɛm rɛw rɛw cua nɛn pany pɛm rɛw ti thaar wec. Kä cua mal thiec bä. Kɛ wä cɛ wä kä Juba. Kuan thiec yɛ ni. Ca thiec la wä ji̱n mi ci wä Juba. Juba tëëkɛ pɛm da̱ŋ rɛw ti thaar wec nɛnɛ. Kɛ gɛbɛ nɛnɛ ŋu. Cua ŋä ji̱ wä yɛ la wä Juba tëëkɛ pɛm da̱ŋ rɛw ti thaar wec. Pɛm kɛl cɛk, pɛm kɛl pär. Guamɔ cua ku ŋa̱ny jɛ 100% la wä. Nyuth ɛmɔ, nyuth Juba. Nyuth Juba kä South Sudan. Ɛ nyuth Juba South Sudan. Kä la wä nyuth ɛmɔ puɔ̱nɛ kɛ guecdä mi lotdɛ. Ba try kɛ wä ba lat yɛ kɛ guec guecä. La guec guecä puɔ̱nɛ la wä nyuth ɛmɔ puɔ̱nɛ la wä. Gaat rɛl kɔn ti gal kɛl mac kɛ gal kɛl ca mac. Ala wä kɛ ti diaal ti tuɔɔk kä Sudan. Ala wä corruption ni riaŋ riaŋ kɛ ni ti can ala wä mac kɛ na. Mac kɛ can ni ti riaŋ riaŋ. Wala ni ti riaŋ riaŋ guic kɛn rɔɔkiɛn ci kɛn kɔn cal. Corruption diaal kɔn tuɔɔk ko gat mɔ ni mac jɛ kɛ yio̱kɛ. Tëë lat gat mɔ kä yɔ bɛ tɔth yɔ la wä can. Nɔmɔ kɛl mi guɛcä kä gat rɛw ti nyieny. La wä nɛy ti te buɔ̱m. Tiɛm kä nɛy ti thil buɔ̱m, kä nɛy thil buɔ̱m thilɛ kɛ buɔ̱m ko ti nɛy te buɔ̱m tekɛ ti ŋuan kä ŋuɔt go̱o̱r kɛ nyinkiɛn buɔ̱n. Nɛy thil buɔ̱m go̱o̱r kɛ nyinkiɛn. Kä ba naŋ bä nɛy te buɔ̱m, kä nɛy te buɔ̱m tekɛ ŋuan already. Anɛ mɛ guec guec gat rɛw kɔn ti gat kɛl mac kɛ jɛ gat kɛl cua yio̱k naŋ. Nɔ wan nɔmɔ nɔ. Nɔmɔ Sudan nɔmɔ rɛy Sudan kɛɛliw mi tuɔɔk thi̱n. Nɔmɔ two la wä gök ti kɔn. Gök ti kɔn. Yɛ kɛn wec. Ku gök puɔ̱nɛ gua̱n jiäkni. Gök puɔ̱nɛ gua̱n jiäkni la wä tëë nɛy ti ŋuan ti wä kä gök. Use kɛn gök. Ba ji̱ wä tueth, ba ji̱ wä lɛl di, ba ji̱ lɛl jiäk gök. Kä gök tɔ ji̱ yɛ kɛn wec more, more, more. Ku gök gua̱n jiäkni. Kä jɛn puɔ̱nɛ la wä nyamɛ ca puat jiɛl gök mɔ. Kɛ nɛy ti ca yɛn gua̱n jiäkni. rɛy Sudan ti thil luaŋ.